Дукха ха яьнна, дукха ха яьккха, дукха хӀама бӀаргадайна нах ма дий шо, доккхий нах. Шоай Казахстан яьккха ха, шоай Казахстан мича дӀадахийтар, шоай Казахстан яьккха хӀанз хьона ягӀаш йола на память из ха да хьона. Иштта вот первый день, как всё началось, хьа йолаш йола информаци да хьона, хьайна ховр, хьайна вӀашагӀдар дувцаре, дика ма дий из наха да хьона, дисача да хьона. Сайна ховр, аргда-кх аз, сайна ховре сона дагадоагӀаре. Бакъдар аьлча, дика дагадоагӀа. ХӀанз сона дицдолаш дола хӀама цу хана дар дицденна дац сона. ДукхагӀдараш. Хьай тайпан цӀи яьккхе, ховргда. БӀархой ва. Албаков йоаккхий тӀо, БӀархой ва со. ЦӀи яьккхе. Халат ва. Халат. МурцӀали Халат ва со. Хьай цӀи? Са Юнус яхаш. Юнус, хьай даь-да цӀи? Даь-да МурцӀали яхаш хиннав. Вот отец дийна варий шо Сибре дохтача хана? Вар да, отец. Вот оттуда вот расскажи, мать, отец. 96-м мара ваьннавацар отец. Сох 14-м году елар тха нана. Геш долда. БӀаьла дукха ха яьнна саг яр. Больше 100 лет, да? Да. Нана хьанах яр шун? Баркинхой яр. Баркинхой, да? Хьадувц из хӀанз деррига Казахстане волча ха. Ӏодуг ха яхе, Ӏодуг ха. Ма шу даьннар хьо? Са 11 шу даьннадар са. 11 шу даьннадар. 11 шу долаш яр са Ӏодугача хана. Арадаьха ха да, тахан мо дагадоагӀа сона. Ӏуйрийна, Ӏуйрийна геттара сахилале, тхо-м цу бийсан дийшанзар, хӀана аьлча тхога хьааьннадар. Тхона арадоахаш аьнна бийсан ва вена тха представителаш, вай арадаха хьайна кийчлуш ва, гӀазкхийчо хьааьннадар. Бийсан кийчлелаш, кхоана арадоахаш да шо аьнна тха даьга. Ну, иштта дукха тешаш дацар, ята а кийчлуш, Ӏуйрийна 6 далале, геттара баьде йолча хана. Тахан 23 февраля арме гӀулакха, советский праздник да. Цу праздниках нах гулбу баьда. Площади, цхьа бей бар тхона хьалхашка, ГӀалгӀай-Юрта. Цигача нах гулбу аьлча, тӀаккха отеца хайра Ӏодугниг. Тхо Ӏуйрийна дӀа а, ручка яр, пулемёташ яр, коа хьатӀахьежа, эгӀа, магӀа, Максим яха пулемёт, хӀанз хов сона Максим цхьа хана, Максим яхар фуд хац. Иштта пулемёташ яр, автоматчикаш бар. МаӀа малар, мар 15 шу, 10 шу, 15 шу мел даьннар. Наьха баьда дӀадугаш, собрани я яхаш, митинг я яхаш, дӀабигар. Цул тӀехьагӀа цӀагӀа чехка собраться де, Ӏодуг шо аьнна. Кийчдер, кийчде, под ружьём кийчбир нах. Кийчбаь машен тӀа хӀамаш хьатӀакхувсаш. Арадаьхар цу вагона чу. Пульман яхар яр. Масса йиши, воши дар хьа цу хана де? Ай? Масса йиши, воши вар хьа? ХӀа, арадоахача хана тха ялх, ворхӀ воша вар тхо. ЗӀамига дар тхо, эггара тхо воккхагӀа вар. 15 шу даьнна вар. 15, 16, ши сесаг яр тха даь. 11, 12 саг вар тхо. Мецал саг валар шун, валанзар шун, мишта хилар шун? Моцал, ну, лазар цу моцала кхийтта байра шиъ-кхоъ саг валар тха. КӀаьнк валар Ӏокхаьчача. ЗӀамига вар, цо воша, со воккхагӀа вар, вацар вер, со 2 шу зӀамагӀа вар из. Из валар, цхьаьха йиша ялар, цхьаьха йиша ялар. Лазараш увцаш. Лазара. Тиф. Первый год. Первый год Ӏодигача. Цига Ӏокхаьчача байнаб уж, байнабий? Ӏокхаьчача байнаб. Вагончикаш байнаб. Вагон, цунгаш бараш, велча, ца венна чӀоагӀа гӀулакх дар, веннар ара лайла Ӏокхесси вутар цар. Царна дӀаволалу аьле. Юха иштта Ӏобувлача дувцаш, тхо Ӏодолхаш, пхелагӀа ди дар хац, ялхлагӀа ди дар хац, ер. ТӀаккха дӀаарабаьха нах, нишка баха, давалаш иштта, нишка баха дӀаарабаьха нах. Чехка хьатӀабовла яхаш, автомат бух бетташ, хьатӀабоахар, тӀаккха кегий нах, вай гӀалгӀай кегий нах раьза мича хулаш шоана из ца хилча. ТӀаккха дехьа вагон чу йийха яхаш, саг йолаш хиннавар из зӀамсаг. Шийна бух ма тӀера, сона сайна бӀаргадайнар да из. Автомат бух ма тӀера укхо из дӀалоставир. ДӀалостий, лежа-лежа вежар салтий. Цу тӀа вежа, уллаш автомат йитта вийр со из. Сайна духьал вӀаргвайна ва, тахан мо цун нарисовать даьдар аз, со художник хилча. Яха кожанка тӀаювхаш вар из. Цу хана аз хаьтта дацар. Цу хана аз хаьтта дацар отецага. Уже дукха ха яьнначул тӀехьагӀа, вай цӀа даьхка, дукха ха яьнначул тӀехьагӀа, отец дийна волаш хаьттар отецага. Вати, дагадоагӀий хьона, цхьа хӀама вӀалла бӀаргаш чу дӀадаллалц сона, дагадоагӀий хьона, цхьа автомат тӀа вийна саг. Хьо-м сол къаьнагӀа ма хиннаварий, со-м сайна мара дагадоагӀаргдац яхаш ма варий, аьлар отец. Хайра хьона из хьан ва аьлча, Товзан-Юртара саг вар из, аьлар. ХӀанз юрт мичахьа я хац ма сона. Товзан-Юрта цу галашка цу оагӀорахьа цхьана хилча. Цийчара саг вар из, аьлар отецас. Со эгӀаваь веце, аьлар, хамхой вар из, аьнна. Хамхой. Из дагадоагӀа сона. Ну, Ӏокхаьчача, шераш вордашца. Хала дӀаболхаш де цхьа метр лоа долаш, михо тоадаь лоа хиннадар из. Долх мотташ дар тхо-м, из цхьа метр хиннадар. Наггахьа кулга чу ухаш, из шерча дӀадигар тхо. 11-12 сахьата наькъа тӀа бийса яьккхар оаха дӀадугаш. ЧӀоагӀа гӀора даь, чон юкъе цу вордашца. Уж дӀадига, юха дӀа барзкъаш цӀенде яхача, мезий хинна наха. Из дар бани дӀачудига, уж прожарка ю аьнна, уж барзкъаш чакхдаьхача, дӀа дукха дар мезий. ДоадаьннӀа арадаьнна дар уж. Иштта из базар яр. ДӀа ма кхаьчанге, отец, иштта балхе лела, отец. Даь-нана йийлхар. Фу даьд аьлча, кхо дӀадоаккхаш, воаллаш бӀаргавайна воӀ. Иштта чӀоагӀа дийша хулаш. Из бӀаргадайна йийлхар тха даь-нана чуена. Иштта из да. Ну, нах байра дукха. Ӏокхаьчача, кӀала дукха вайна новкъост деш бацар первые дни, первое время. Ну, наггахьа нийслора. Цу кӀала немций, полякаш уж бар цийча. Ну, хало хилар тхона цийча. ЧӀоагӀа хало хилар, дӀадувца эттача. Цул тӀехьагӀа тиф яха лазараш хинна дукха байра. Цхьайолча хана хьо цӀагӀа дӀачувахача, лоалахой дӀачувахача, кхо-виъ саг дӀабаьнна хулар. Моцал дӀабаьнна хулар, гӀора баь дӀабаьнна, дукха шолбенна байра. Моцал чӀоагӀа шолбенна байра, кхы тӀала хӀама яцар. Камиш тхов тӀара хьайоагӀаш, из камиш кхы техкаш, юха тхов тӀара лома дийнга, из дешаш деш, из хий Ӏочуухаш. Иштта, ну, скот леладе доацаш моттиг яр хьона. Иштта яр. Иштта ши-кхо шу даьлча, кӀезига нах, Ӏама-Ӏама кӀезига дика хилар. Ну, примерно 30% тхо даьхача юрта дӀабаьлар, моцали гӀора баьй, 30-35%. Цхьан шера, первый год. Иштта дӀабаьлар нах. ДӀабохка йиш йоацаш, лоа доккха долаш, лоа тӀера даьккхача, лаьтта гӀора даь, ломаш детта, цӀераш йоагаеш, лаьтта дешаш деш, цхьацца сантиметр, цхьацца миллиметр, уж хьалйоагӀа лаьтташ. А мича дахтада шо, Казахстане? Цхьан Акмолинская область яхаш яр, Новочеркасский район, станция Жалтыр. Ага, Жалтыр. Жалтыр яхаш яр. ТӀаккха цу Новочеркасске хилар отец. Цул тӀехьагӀа цхьа шоллагӀча шера председатель артели инвалидов яхача, председатель вахар отец. ТӀаккха там тхан инвалидаш я, там швейный пхьегӀаш я, сапожникаш я, хӀамаш янц быткомбинат мо, хӀамаш яр, цига председатель вахар отец. КӀезига аьттув даьнна хьадикал. Да, первый год. Даьла, из цига вале, моцал чӀоагӀа хилар. Лично аз буц тхов тӀа даьле аьхки. Тхов тӀа яьнна буц цӀенагӀа хургья, жӀали еш хинна хургдац аьнна. Тхов тӀара хьаяьнна буц цӀагӀа шифер яцар, землянкаш яр, лаьтташ Ӏаттийца. Тхов тӀара буц йоагӀаш, из буц кхехка еш. Хьона мукъ бацар, борц бар, борц. Ага. Из борц, Из борц, ага. Борц яхар, крупа йий вай, да. Ага, е. Крупа. Из борц бар, из аьлча, чу юкъе дукха байра нах, цу боабира нах. Низ бацар нах, ченаш дӀаяьннаяр. ТӀаккха из борц менга чу юкълора. Цо переработка ца хинна. Переработка ца еш, чу юкъе, тоае саг воацаш дӀабоалар нах. Юха тохараш, ну, нийсъелча чӀоагӀа гӀулакх хулар. Тохараш, оатаргбе нийсъелча, цу баьца уж етташ, кхехка еш. Из ю. Валлахьи, хало ма. Вай хӀанз тахан болаш бола нахага, къоначарга, иштта хало бӀаргаяйна, кегий нах долча, зӀамига долча, къона долча, шоана бӀаргаяйна хало. Тахан болаш бола кегий нах, мехкарий, цхьа хьехам беш дош ала шо. Аз аргдолаш хьехам, из оалаш дар ма дий, Даьла возаллар. ХӀанз из долаш, хӀанз укх чу оалаш доацаш да хьона, аз оалаш да. Даьла возаллар аргда. Наха дӀахозадар. Ай хайна. Вахав со укхаза таксовать деш ба цига кегий нах. ДӀаваха, 6 сом кӀезига да, 7 сом кӀезига да, юрта дӀа ма гинге, аз чӀоагӀа аз къамаьл даьд царга. Аз йоах, 7 сомах йиъ булк маькх эца йиш йолаш да шо, аьннад аз. Цу хана Ӏуйрийна малх хьакхаьчача селга белла. Дара аьнна. Саррицал болх бича ах булк маькх хьаяь хилча, доккхал деш ха яр из. Цу хана хиннар. Тахан сона хьахеташ, ламазал хӀама дац аз, ламаз. Цу ламаз Ӏа даьр, хьона пайданара хилар тамаш йолаш хӀама да, кусок маькх дӀакхессача. Цу хана ха дӀагӀийхача. ДӀакхувш латт, сен бӀаргаяйна да яхаш. ХӀанз тахан укх саг йоагӀача ма дий вай. Деций. Дукха сов йоагӀа. Мел сов дӀакхоссаргья. Мел сов йоагӀа. Мел сов йоагӀа. Вай тахан бежанаш йолаш нах ба. Укхаза мел яр гулъе дӀалела из бежанашта ле, кхычахьа ле. Моцал йолаш дукха нах ба вайна, тахан а ба вайна. ХӀана аьлча инвалидаш болаш, кхыдараш долаш, хьалха Советский Союз йолча хана цхьа хӀама леладора. Я там дика ца боахкаш ба, ну, цу хана тхо даьхкачул дика боахкаш, ялсмале бахалда. Ялсмале кхаьча санна. Ну, хӀанзарчоа аз фу дар аьлча, оаш укх дунен чу мел долчул хӀамал чӀоагӀа маьл хургба шоана, яхаш, из ялат дӀа ца кхувсар. Хьурмат дар. Байна нах дагабохар, Ӏобига моцал байна нах дагабохар. Боккха из хӀама чӀоагӀа лоархӀ аз. Вайна Дала деннача, цу Дала вайна денна хӀама, хӀанз Дала харцахьа ма лоархӀаргда. Тахан вайга кхаьчар чӀоагӀа ялсмале я. Ялсмале. ЗӀамига харцахьа лела нах ба вай, ну, дуачунний, дувхачунний, из я. Тахан цу цӀагӀа дӀачуваха, Ӏооттабаь истол хьона бӀаргадайча, сона хьахеташ, Къуръан дув буъ бар, укх дунен чу из наяву бӀаргагургдац сона, аьнна, цу хана. Дала дика да. Иштта. Баркал. Ер мо хӀамаш да, наха дӀахазача дика да оаш бохкаш хӀама ялаш да. Даьла возаллар, сай дега чура маькх ма аз из. Тахан цхьа кусок маькх со волча цӀагӀара дӀакхоссаргьяц, кхестаяц, со дийна волча хана. Ну, дӀадувце, ята шоайдар де гӀерташ хул ер бӀарга ца дайнараш. БӀарга ца дайнараш. Цхьа хӀама де, а? Мег де, сацаде мег де. Мег де. Да, цӀагӀа долча хана. Да, да.